Ei Zomite in i history pen nusia lua liang kha i hih manin history bulphuh politics pen kisapna ka ngaihsutna tawm khat hong hawmsawn nuam ing. Bang hang hiam i cih leh i history pen, history cih ciangin ah zung thu kikhakna hi a, a zung nei lo singkung pen zong a phattuam nam loin huihpi in mut pai pahpah. Nidangin Delhi ah ka om a, Delhi pana USA tungten zong na thei ding uh a, Parliament Street khawngah singkung lian mahmah napi in a zung na kha lo te pawl pen huihpi in mut pai pahpah se, a liat khit vetvut nung hangin. Tua manin ah minam i cih ciangin ah a zung a i khakna pen i history hi in ah, tua ahih manin history a poimawhna pen tawm khat kikum leng cih ka ngaihsun a. Bang hangin ah na khat peuhpeuh a bul pan den kei i hi hiam i cih ciangin ah i history ngaihsa, i thupi sim loh man uh hi a. Nidang pek a kipan in ah tu ciang dongin ah pau le ham nangawn zong, pautang nangawn zong limtak a nei thei lo minamte bang hangin hua ci hiam? Pasian in ah minam in hong na bawl in ah a sumpi, a sumlu ding pau le gam leitang hong na pia hi. Mina ka Professor T.K. Oman, ka professor khat un ah a laibu gelhna, Polity Press a kipan, UK a kipan kipublish in tua a genna minam khat hong kicih theihna dingin ah a kisam masa thu nih om a, tuate pen gam leitang territory le a nihna ah territory le communication hi ci-in ah. Tua communication i cih pen bang hiam cih leh language khawng hi in ah. Tua hi leh Pasian in bangci bangzah takin ah Zomite hong na phungvuk hiam i cih leh hih a kisam mahmah tiltel minam picing suah theih nading a kisam mahmah language communication, i ki-communicate theih nading maw, i kiho theih nading, tua dingah i kisap pen pau hong na pia in ah. Tua pen midangdangte tua Southeast Asian lak khawngate en lehang, i sanggam, i naihpih mahmah Nagate bang minam khat a limtaka ding teltil thei napi un ah, ding thei napi un ah, ahi hangin a pau uh zong kithei vet lo khawng hi uh in ah, a tribe tuamtuam khawm tiltel un ah communication pen haksa sa mahmah. Ahi hangin Zosuante, Zomite bang ci hiam i cih leh i pau uh a tuamtuam, awkaih tuamtuam bang pianna in ah kamphen ngai vet lo. Tua in ah Pasian in ah thupha hong na pia in ah, hih a kisam mahmah a lo thei lo thu nihte, a kisam mahmah minam picing hih theih nading a kisam mahmah pau le gam hong na pia hi. Tua ahih manin ah hih pau le gam a nei minamte in ah tua i paute pen leh zong ngai lo a, ei kamphen zong ngai se lo a kithei thei i hih leh eite in ah hih i capital ci ding i hiam ah, i sumlu pen, i sumpi pen metbawl zo lo lua hi hang. I metbawl zawh loh manin ah minam i picin ding zah in kipicing zo lo a, kideidanna bang tamsak in ah, a khuapau bek khawng in ah zong kideidan kha ni lo i hih manin ah i picin ding zah in kipicing zo lo hi. Tua ahih manin ah, na itna lakkhia in i cih ciangin ah, tu laitak dinmun i et ciangin ah bang kituak hiam i cih leh, a sak a khang ah gal kituakin, mite in hong simin, mun cin mun tengah galtai bangin ah i om uh hi. Tua hun laitakin bang itna lakkhiat ding hong kisapna lian mahmah a, i ipte kisawk hun a, galtaite i huh kisam a, i gam zong i ven kisam a, na teng a bulah patthak ding a kisam liang hi. Bang hangin a hua ci hiam i cih leh, i na khat peuhpeuh i pat pen a kui tung dingin a pan lo hang a, khat a kipansa a om ciangin zong tuate nungthuap loin a dang pan zel in ah, a bul pan den kei Zomite i hih manin ah picing zo lo hi hang. Ahi ta zongin ah Pasian in thupha hong pia in ah, hih a kisam mahmah thute i capital ding hong pia khin napi in metbawl zo lo kha i hih manin ah, tua manin ah bang hangah metbawl zo lo hiam cih leh i history uh i zahtak loh man uh hi. Kum 1919 kum in ah, vuandokpa inn mai-ah haipi nuai-a kikum lingleng teng, hausa teng, hausa siahkai teng guk tak tukhawm inah Kawp Topa inah makaih in pau bang pautang inah Lai Siangtho let ding hiam cih cianginah tua in zong i pautang zat ding bang uh zong na na khensat khin uh i pi pute in. I pu pute inah hoihtaka na khensat khitsa pen zong sangsiam loin ut bangbang in kiom zengzang a, tua maninah tu ciang donginah kideidan nading pau, khuapau tengteng khawng bang zong omsak den lai ahih maninah, tua pen bangci bang, bang hangin hong pholak thak ka hiam i cih leh, German-te pau, German language ci ding hiam ah, tua pen bang zong hong pian theih nadinginah Martin Luther in bang hi hiam i cih cianginah, pau tuamtuam teng ama pauzat pen zang lo inah, ama dialect pauzat pen zang lo zaw inah, Anglo-Saxon pen zang inah, tua pen Lower Anglo-Saxon hiam khat zang inah, tua a zat pen ama pauzat hi lo ei ve. Ahi hanginah mi a tamzaw in zang ahih manah hua pen bulphuh inah, ahi hanginah ama pauzat pen a vocabulary sungsuk inah, tua cidah ta inah a pau tuamtuam kaikhawm inah tawpna German language hong bawlkhia inah, tua hong bawlkhiat tak cianginah a German language hong bawlna paninah amaute inah minam picing suah theih nading hong pia lampi na sial inah kum 1405 pawl hi ven maw, Reformation om. Tua kipanna vernacular pen hong kizangto inah, tua lai inah German pen gam khat zong hi lo a, more than 300 principalities kici ei ve. Tam mahmah. Ahi ta zonginah kum 1800 khawng cianginah German reunification hong nei thei uh. Bangci banginah reunification hong nei thei hiam i cih leh, a pau tua Martin Luther in a pau bawl pen siksan inah hong kibawl thei a. Tua cianginah German philosopher tuamtuamte in bang ci uh hiam cih leh, Herder te banginah hih bangin na gen hi, amau pau pen siksan inah minam bawl. Tua amau folk history, folk way ci a gelhna bangah pau pen limtakin na minam i a basis ahi ci-in na ngaihsun uh a. Amaute in tua cianginah tua siksana minam hong kibawl pen, tua pen pau, minam picing hong suaksak uh hi. Nidangin amau pen zong minam picing na hi lo inah, a thang zengzeng Roman-te hun lai banginah amau pawl pen a barbarian khawng kici phialphial, tua a minam mawl a cihte uh hi napi-in, tu cianginah kum 1800 cianginah Germany reunification khawng neih uh khit uh cianginah minam picing hong suak un, tu-inah developed country khat hi den uh hi maw. Tua ahih manah eite in zong inah Pasian thupha hong na pia lua inah minam picing suah theih nading capital hong piakte metbawl thei lo in inah om ni loh pen bang hanginah hua ci hiam cih leh, i history te uh zahtak loin, i history uh i pupate inah ngaihsutna sa a na neih uh, decision a na lakte uh zahtak inah bang, kipawlna kiphutsa om le zong tua zahtak inah zun inah hi hi leng, i neihsate a bul a panpan lo inah zun zaw ding inah, metbawl ding inah tangzaisak lehang minam picing kisuak ding hi. Tua ding inah ei Zomite zong limtak inah kingaihsun phathak ding hi hang. A bul a panpan nawn kei ni, i neihsate phut, a kiphutsate limtak inah phut, zun inah puah pha ding hi hang. Tua hileh i tunna ciangciang pen sukip toto hi lehang i picin nading pen hong om takpi ding hi. Tua Pasian in zong thupha hong pia ding a, a metbawl thei, Pasian thuphate a metbawl theite pen ama minam picing a i hih suah theih nading zong khat hi ding hi cih ka ngaihsun a. Tu ciangciang bangin ah zong, tu tantanin zong i pu i pate in a na ci khin inah, Zomi kici inah tu ciang dong inah a Zomi a Chin cih khawng inah identity bang zong buaibuai lai. Bang hang inah Chin hong na kici a, bang hangin Kuki hong na kici kha ngei hiam cih ciang inah, British colonial hun hang inah tua bang inah amaute inah ei i pu i pate na galhat ahih man ah Southeast Asia region ah a kiluhkhia nunung penpen minamte Zomite hi hang. Bengal lam pan nong pai uh inah, Assam pan nong pai uh inah, ahih kei leh Burma pan nong pai uh a, tuate hong paina lamlam pan ah identity dan dinga hong na pick up uh, mite hong sapna hong na la, a na lak khakte uh. Kawlgam lam a pana hong paite in ah Chin hong na ci uh in ah. Tua ciangin ah, hih Bengal le Assam lam a hong paite in Kuki hong na zang in ah. Tua pen minam tuamtuam dahna hong koih peuhpeuh in ah, ahih hangin ah hong uk tak ciang theih ciangin ah, minam khat hong suah sawm uh in ah, Kuki Chin ci in ah. Ahih hangin i pu i pate in tua bang identity na thei ngei lo uh ei ve. Tua ahih manin ah bang hangin Zomite in Zomi mahmah ci tinten i hiam cih leh, ei pen colonial hun lai-in hong ki-ukkhum a, colonial power in ah, tua tak teng pan i suahtak khit ciangin zong, tu ciangin zong Kawlgam ah Kawl kumpi nuai-ah kiom-in, India zong India kumpi nuai-ah kiom-in, i suahtak nading zahin kisuakta thei lo ahih manin, ahi ta zongin ah self determination khawng kingaihsun in ah, tua ahih manin ah, tua self determination khawng pen eite in zong i hih theih zahin hih in ah, tua tak teng bang gen hiam i cih ciangin ah, i mite in ah i gam hong uk ta zongin ah, ei le ei in i colonial mind pen i lakkhiat theih nadingin ah bang hi hiam i cih leh, i tualsuak min mah na ki-promote tinten hi. Tua i tualsuak min pen Zomi hi a, tua Zomi i cihte hih takah a tu phingphengte ahi hi. Tua ahih manin ah mite in bangteng a gen zongin ah, i Zomi hihna pen i tawisang ding hi a, eimah in i tawisang kei leh kuaman hong tawisangsak lo ding hi. Tua ahih manin ah, Pasian thupha pen gam le pau a leh ngai lo hong piak tuate pen a metbawl thei dingin ah Pasian in khattek khattek thupha hong pia in ah, i mailam hun ah zong thupha hong piak toh dingin ah, i thu ngetna uh hi hen la. Tu laitakin ah, denin ah kong zong kong gen khin ta a, gal le sa i tuak uh a, galtai in ah i om laitakin ah bang ci hiam i cih leh, i itna i lahkhiat hun hi. Nidang ciangin ah mailam hun ah zong i itna lahkhiat nading kipawlna tuamtuamte zong hong pai ding uh a, inn lama i sanggam, i Zomipihte, haksatna mangbatna tuakte, tuate itna i lah kei leh kuamah a lak ding om lo ahih manin, eite in kumpi kinei lo a, mite kumpi nuai-ah kiom ahih manin, ei le ei ki-et ding kisam ahih manin, itna i neih pen mah i lahkhiat nadingin ah, i suahtak nadingun ah, i minam teng i suahtak theih nadingin ah, mite hong nekniamna pan i suahtak theih nading, a huham i sanggamte a pan a i suahtak theih nadingin ah, eite in i itna lakkhia in ah, i mipih i sapihte, mun tuamtuam a genthei taka galtaite, tuate a an nek khat, a an nek nih a phattuam nading ahi ta zongin ah, silh le ten a kisap bang uh a neih theih nadingin ah itna lakkhia leng, tua itna nong lah manun ah hih tak tengah Tulsa ah zong kong tung thei a, kei zong kong paipatna hi a, tua itna i lakte mah kilakto sawnsawn leng, Lai Siangtho in zong na itna lo buang bangmah na kibasak kei un a cih mah bangin ah, itna mah bulphuh in ah, itna a bulphuh bek hi lo in ah, a lakkhia theite i suah theih nadingin ah, Pasian in hih tak tengah hong paite khat ciat thupha hong pia in hong makaih den ta hen, ci-in hih tengin ah kong zo ding, lungdam ing.